This is what learning looks like at our school. Project-based learning means students move through an opportunity to follow their curiosity by identifying a problem or an idea. They research it deeply, prototyping a solution, and then they share it with their community. They are not memorizing. They are not practicing for real life someday in the future. They are doing real work now. They're designing their dreams and ideas into reality. This process enables them to think critically, collaborate, work under pressure, and express themselves with clarity and conviction, as well as recover from failure. They are not just developing skills, but they are developing foundations to their life to lead by heart, creativity, and purpose. Jumitsu from Cambodia. My name is Marchalia Low. And I am Moni Aik. We are the founders of Academy of Careers and Technology, ACT Cambodia. We provide education program for the age 4 to 18 through in-person and blended learning. Our approach emphasizes mastery-based learning in core subjects like math, literacy, science. Students can personalize their learning through project-based learning pathway, include digital media design, app and web development, business technology, and entrepreneurship. ខ្ញុំពិតជាមានមោទនភាពសម្រាប់ការអប់រំរបស់កូននិងកោតសរសើរការខិតខំពីខាងសាលាសូមអរគុណសាលាសម្រាប់ការជ្រោមជ្រែងកន្លងមកតបពីកូនការរៀនរបស់គាត់បានជោគជ័យមកគឺខ្ញុំជាឪពុកម្ដាយគឺខ្ញុំសប្បាយចិត្តសាលាបានណែនាំកូនខ្ញុំឲ្យធ្វើអ្វីដែលល្អខំរៀនការអប់រំរបស់សាលាគឺខ្ពស់ 3 2 1 action ខ្ញុំកោតសរសើរហើយនឹងវាតម្លៃខ្ពស់ចំពោះសាលា ACT ជាសាលាមួយដែលយើងគិតថាជា role model នៃការអប់រំបច្ចេកទេសបែបថ្មីនៅកម្ពុជាយើងសាលា ACT បានផ្ដល់ឱកាសឲ្យសិស្សរៀនតាមបែបសតវត្សទី21 Hello ឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែត្រៀមខ្លួនទៅរៀននៅអាមេរិកដែលខ្ញុំរៀននៅ ACT យើងរៀនទៅដោយ learn by doing រៀនដោយការអនុវត្តអញ្ចឹងហើយនៅពេលខ្ញុំដាក់ពាក្យខ្ញុំអារម្មណ៍ថាខ្ញុំមានចង់ថាចូលទៅក្នុងលក្ខន្តិកៈនឹងអស់ហើយដោយសារសាលាហ្នឹងបង្វឹកឲ្យខ្ញុំធ្វើអាខាងអញ្ចឹងច្រើនហើយដល់ពេលខ្ញុំដាក់ពាក្យទៅគឺខ្ញុំត្រូវនឹងអ្វីដែលគេចង់បានហ្មងនៅសាលា ACT ទៀតសោតមាន event ផ្សេងៗរបស់សាលាគឺគាត់ផ្ដល់ឱកាសឲ្យសិស្សក្នុងការធ្វើ event អញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំ start ទៅលើជំនាញរបស់ខ្ញុំថ្មីទៅលើការងាររបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺយើងបាន apply skill ដែលយើងបានរៀននៅ ACT ហ្នឹងទៅខាងដើម្បីដែលយើងធ្វើការបានច្រើនផងថ្ងៃខ្ញុំរៀនថ្នាក់បញ្ញាបត្រហើយបើនិយាយពីថ្លៃសាលាគឺខ្ញុំបង់ខ្លួនឯងព្រោះអីខ្ញុំមានការងារធ្វើហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបង់សាលាខ្លួនឯង This is what we are building here in ACT, and we'd love for you to be part of it. Good. Thank you. We hope to see you at ACT.